माबा लाबोबाय बाबुनो ना हेलौ खुलुमबाय नोंथांमोनखौ बयखौबो दिनैनि बे आंनि भिडिअ बरायनाय थालायबाय दे ओमफ्राय नायलांदोलाय दिनैनि भिडिअखौ नोंथांमोना अखा हादों नै अखायानो अखा जागासिनो दामानि मोनजासिगोन होनदों गथ'आ मा लाबोदोंसै मा लाबोदोंसै होनदों बाबाया जेबो लाबोआखै बुजिया मोरि Tulisnya PDS ya? Mana betul apa ya? Babi holis labudu. Tulis? Holis. Pediasure nih. Hun. Pediasure nih. Bener nggak? Canda bener nggak babu? Ini babu nih nunggu tuh mami nih sih. Mami nih sih labudu. Mami nih sih. Mami nih sih. Babu ini dah. Mami nih sih. Bayu sih mah babu. Ikan जादों बा ikan लांgan दङ What? Oh, babu nih kelihatan. Apa मोनजासिगोन Kok tak jangan lu gitar min? Kiara ini punya isyarat tuh. Ikan जादों बा ikan लांgan दङ ओमफ्राय जिरा पर Papa. Kok tuh? Tak salah babu deh. Tak salah na? Babu? Tak salah. Nih biar vanilla flavor man. Nih biar coklat. Aku jangan nih nabi kulabnya baik. Sobta sini barbai mana mundai ya. Kelapa sih akiman babu dini sih mwnbai. Coklat flavor. 마타네 오늘 누나 이제 흡라탄 망치는 것도 나 잘라 더 이걸 쓰지 않으시나마? 여기 가야 나비 접바이 나비 goदानखौ जागोन आरो जोबनायखायनोथ' goदानखौ लाबोदों दाख्लै जोबनायालाय माथो जाखो बेखौ जागोन ना बाबा ना Coklat flavor. Hah? Holis. Ketau? Banana dan mau banana. Abimun figurnya Abimun Madi tura Abi Tata Hem sampai ayam figurnya lucu ya oh Abimun figurnya sana neng kusi jaga aja ke Hai Nabi mana tangkis. neng kusi jaga aja ke Saya kai. Saya mana Tagun. jaga ini happy jaga Tagun. jaga Abimun apa malam ganti Tuh kan sim thằng neo nè, bukan selain aku kep nih jabar mah apa aku dia. Sir nana aku nengklay. Kau aja kamu ikan lagi lah sampai. Ini mamin goslah jipai nama, punya mamin goslah jipai nama. Siapa ni? Sini mah biar nunggu tata. Abi mana boy, cing jipai kan? Tuh kan cing. Ini telemeng kaya, ini ya. Apa ya telemeng kaya? Dede. Ang manep fुङावहाय बाथिखौ होनाय जायाखैमोन नालाय दासो होगोन नालाय
ओंखायनो आइमोनखौ दा फैगासिनो होननानै फन हरदों नालाय ओंखायनो दा न'खौ सिबखाना लानो नागिरदों ओमफ्राय दा मानसि थानायावथ' सिबनो दिगदार जागोन ना बाथिसिगोन नालाय एसे न'खौ सिबनांगोन नालाय ओंखायनो ओमफ्राय दा बिसोर थाबाबो जेबो अरजाला सिबखाबा दुगैनानै बाथिखौ होगोन आरो दा मा लायनो नोङो हो ओमफ्राय नै आब'मोना फैनानै थांफिननोबो नागिरलायबाय अखाया थिग गैया नालाय ओंखायनो दा अखा गैथ'यैयाव थांसै होननानै ओंखारबाय बिसोरो ओमफ्राय नोंथांमोननो मोनसे खोथा खोन्थानोसै जोंहा दिनै गुड निउसबो मोनदों जोंहा बियानै गोदान मोनबाय हौवासा दिनै 12 जुन सानडेआवहाय आरोना ओमफ्राय दा भिडिअखौ बेखिनियावनो दोननोसै जायफोरा नायबाय बिसोरनिसिम थेंक इउ स' माच नेक्स्ट भिडिअ लोगो मोनसिगोन बाय बाय